Asasakka Kommune Qeqertalimmi innertaaqqatikka ingammillu Aasiammiut. Tassa ippassaq unnulernerani Nuummi ataatsimiitilluta nunatta nakorsaaneqarfianinngaanniit ilisimatinneqarpugut nunaqaterput Aasianni Danmarkimi angalasimalluni, angerlamut apuunnermini misissorteqqinnermini paasisimagaa coronavirusimik tunillatsissimalluni. Taannalu pineqartoq, qanigisaa suleqatitsinnut ilaammat aamma immikkut saaffigineqartugut. Tamanna pillugu ingerlaannartumik sillimaniarnermut ataatsimiititaliarput Aasianni ataatsimeeqatigivarput aammalu ullaaq manna ataatsimeeqqilluta pisut qanittuararsuarmi malinnaaffigalugit taavalu aamma immikkut iliuusissanik iliuuseqarnissarput siunniullugu. Tassa iluamik paasisaqarnissatta tungaanut maannaminngaanniit immikkut iliuusissat aallartipput ukuusut, tassa utoqqaat illuat nalinginnaasumik pulaarfigineerukkallassooq aamma suliffeqarfiutitta iluani assigiinngitsunillu upalungaarsimanissaq pillugu maleruagassat eqqumaffigeqqissaarneqarnissaat kissaatigivarput. Tassa errukkulaarneq, assaspatsernerit, taava quersorniaraanni maanga quersorneq, taava pisiniarfimmiikkaanni 2 meterimik imminnut ungasissuseqarnissaq taanna sukannersumik aamma eqqumaffigineqarnissasoq piumasarivarput kiisalu aamma kommunit allaffiata iluani taamatut pissuseqartoqassasoq tassa imminut qanillinnaveersaarluni pisoqarnissaa pingaartittorujussuarput malinneqassasoq. Tiimimi tiimimut malinnaavugut, pisut qanoq ingerlanerani aamma taanna qanigisaasoq misissortinnera utaqqivarput massakkut neriuppugullu ajussanngitsoq. Aamma nalunartut pillugit immikkut ittumik upalungaarsimaniarluta angalaqatigiit sumiiffitsinni tamatta karantænerallarnissarput siunniupparput paasisaqarnissatta tungaanut. Aammalu oqaatigisinnaavara, coronavirusimik tunillatsisimasut ilaqutai aamma tamarmik angerlarsimaffimminni karantænerallarput massakkut. Taamaattumik iliuusissat tamarmik tassani iliuuseqarfigineqareerput. Malinnaavugut pisunut tamanut aammalu erseqqissarusuppara nunatta nakorsaaneqarfiata peqqussutai tamaasa maleqqissaaratsigit aammalu paasiniaalluaqqissaarnikuuvugut angalanissarput eqqarsaatigalugu malittarisassat maleqqissaarnissaat pingaartikkatsigit. Taavalu uani massakkut pisoqarnerani immikkut mianersoqqusivugut sissuartoqassasoq. Taamaammallu aamma kommunimi aaqqissuussisimasagut Aasianni tamaasa unitsikkallarpagut, soorlu unnugu filmertitsisoqartussaagaluarpoq, taanna unikkallarpoq, piffissami tunillatsisimasut peqqissisimaleriarpat tamakkua takuneqaqqissinnaajuaannarmata. Tassa malinnaasissuatsigit nutaarsiassaqaraangat aamma tutsiuttassuugut, mianersorluarisi aamma tasigivassi tamassi maleruagassanik tamassi malinneqqissaartussatut. Aamma naggataatigut oqaatigerusuppara, upalungaarsimasunut nuna tamakkerlugu kissaatigigatsigu, Europami tuniluunneq taama massakkut annertutigilermat, ulluni kingullerni ingammik immikkut ittumik nunatta iluani sukaterisoqartariaqartoq. Angalasimasut kisimi karantænertinnagu aamma ajornanngippat ilaqutai karantænertinneqartassasut, tassuunakkut aamma tuniluunneq pinaveersaartinnissaa sukannernerusumik periuseqarfigilissagipput inassutigivarput. Taannalu malinneqassasoq neriuutigisorujussuuarput nunatta nakorsaaneqarfiani aamma upalungaarsimanermik suliarninngaanniit. Tamanna Tamanik ajunnginnerpaamik kissaallusi. Tutsiuteqqikkumaarpugut nutaarsiassaqalerpat. Qujanaq naalaarasi. Ajunnginniarisilu.